Tai moi ke chari kene jaise, moi la life tu khatam. Sacrifice is the another name of love. Personal life te olop touch kuribole mon ase na, reporting kure serious kotha hi koi tu na. Hoi. So, apni kinika type maiki ke khushi pai etu log kuri? Terika, etu to danger ase, oh. Etu to beyond the limit cross kuri jaise. Nai, nai, etu to It's okay, eku nai. Type la khushi pa to sob alag alag thake to na. Hoi. Etu la. Nai. Moi maiki laga side te olop to side part te kobo. Acha, acha. Matlab, Main to nakoi thakibo. Main to etia kobole to mon nai. Acha, acha, acha. Main to eneka ase. Moi etu maiki laga chokor pora olop dur te ase etia. Acha, acha, acha. Kele mane moi news kore. News kori kena aji Mon te, kali Tuensang te, kali Zunheboto te, kali kunuba eta area te, different type berai. Itu pora moi lagate maiki tu iman nitike. Acha, time dibo napare. First thing tu itu ase. Aru kobo koise gole hoi, sobke manu life te ekta tu partner lage. Aru moi laga apuni kobo jaise gole personal life laga kotha hudise. Honestly kobo gole moi tu shadi korisile. Acha, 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 acha. Etu moi aji first time moi laga personal life tu YouTube te share kori ase. Acha. Aru etu apuni huda pora he kori ase. Acha, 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 acha. Ami tu shadi korisile ekbar. Unfortunately, I got divorced. In the year of 2016, I got married to one of my tribes girl na, Assamese girl thakise. To ami shadi korise, but unfortunately ki hoise, tai olop moi logot family logote olop uncomfortable thakise. Aru ami duijon tu love marriage e thakise. Eneka kori kena ami duijon tu 2012 pora log pa ase. Etu tu moi recall koribole bi mon nai, but aji apuni huda pora ene, I just want to share my personal opinion na. To ena kuri kena ami duijon love hoise, log paise. Etia tu nokobo because she again married to another guy. Acha, acha. And she has also child. To etu tu moi kobole laga kotha nohoi. Khushi thakibi. Acha. Tai khushi pai ase. Moi logote nathakile bi tai to khushi thakibole, because love tu etu ase ki apuni sacrifice koribo paribo lagibo. Yes. Acha, family. Apuni sacrifice koribo naparile ketia bi love nohoi. Because sacrifice is the another name of love. From my point of view. Yes, yes, yes. Tai ke moi khushi pai thakise, tai moi logote nathakile bi tai laga beya bhabona tu moi laga bhabona te ketia bi nahe. Jaise, jaise, milibole para nai. From that point of time, still I am single. Acha. Aru moi laga bhabona te tu I won't be able to get married again. Yeah. Because moi laga time tu etia fully focused to career te ase. Acha, acha, acha. Because I have a huge dream. And you know, moi being a Assamese guy, moi tu Assam pora ase. And I am really proud to, mane moi ki kobo, moi Nagaland te Naga public karne, largest Naga community karne kam koribole pa tu moi really khushi pai. And I am more interested to do for the largest Naga public na. Moi laga planning aru moi laga future ambition kobo hudise kole moi etu kobo ki eneka hobo, moi etu laga reporter hobo, utu nishina hobo, utu nishina koribo, eneka nohoi. Ami amie thakibo. Moi ketia bi manu logote compare nokore. Moi ideal person bonai. Acha, acha, acha. Moi laga ideal kun ase kole moi utu manu laga philosophy, utu manu laga logic, utu manu laga way of talking, moi copy nokore ketia bi. Tai ki ki jaga te koi ase, tai ki situation te koi ase, etu study kori kene moi learn kore. Aru etu ke moi laga genuine life te put up kore. Aru personal life pora jai jai kene again news laga te ami khan ghusi jaise, beya napabi. Personal life tu etue ase. Aji first time moi, maybe besi bhag manu curious ase, moi ke bi hudi thake, ping kore, message kore. After my divorce, still I am single. Aru I am planning to Age te single thakibole bhabana ase, because moi jiman successful manu dekhise to single. Narendra Modi bi single, aru besibhag manu tu single ase. Life te success hobole paile tu kunuba jaga te kunuba tu chari bi dibo lagibo. Fail hobo lage. Fail hobo lagibo. Etu moi laga, ki kobo, philosophy ase. Yeah, thank you so much. Like, ketia etu apni laga personal life share kuri jaise, divorce wala topic te aise, emotional bi lagise. Ketia ending part te jaise, motivate kurise, aru inspire kuri ase, ahibole din te bhal bhal din ahibole hope kuri ase. At the same time, ketia apni point add up kuri di ase, etu bi bishi heavy point na. Etu ase koina, etu bi janai di ase, guys. Apni khan bi enjoy kuri ase koina hope kuri ase, suku pani olop para ola nai, love story, mon dukh la. Aru etu jaga te ekta moi just sobke request kuri dibo. Those people, juntu manu heart break hoise, aru juntu manu love te gira pichete beya pura accident hoise, aru bhabi ase ki tai moi ke chari kene jaise, moi la life tu khatam. Itu nohoi. Acha, acha, acha. Life tu shuru tate pora hoi. Challenge tu tate pora hoi. Acha, moi ke bi moi college life te eneka kunba girlfriend pura bishi beya pura dhoka dise. Acha, acha. To aji moi titiai challenge korisile ki ek din tu apuni ke dekhabo. Moi laga gari side kori kene ja time te dhuli tu apuni laga gari te gao te girabo. Eneka bi moi, eneka bi target challenge loise. It doesn't mean ki moi taike dhuli lagai kene saman beya gao te letera kori dibo. Means moi challenge korise. Aru challenge tu kori, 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 kori kene moi tu nijor state pora bi ulai jaise. Kam koribole bahir te. Kam laga tu nuhudibi. Duniya te kam tu sob kori loise. Gari tak bi cholaise Bombay nishina jaga te. Bombay nishina jaga te moi 6 month to 7 months moi survive koribole Bombay pahunchi kena, moi jetia media laga training khan kiba khan hiki ase, kunuba institute te jaise, Bombay pahuncha pisote to moi to olop shocked hoi jaise, Bombay to iman expensive ase, to kineka survive koribo? To kunuba uncle ekta pora line up kori di kene travel agency dise. Morning 4 baji ulabo, rati 10 baji moi gari cholai kene, dhulai kena, parking te set kori kene moi laga room te ahibo. Enika kori kene poisa ki pabo, institute te fees dibo, nijor kha la koribo, Sunday te ekdin bon pabo, itu te bhi kote better ekta saman pabo, better ekta opportunity pabo, itu bisara time te. That was my starting life. Tate pora eneka struggle kori kori kene aji 10, 12 years pisote Hornbill TV te ahise. Ahise. Yes, to etu to ene joke laga kotha nohoi. Apuni success tu ekdin te pabole nohoi. Jun manu soponae dekhi ase nohoi, sopona nohobo. Practical. Practical kuribi, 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 kuri kuri kene struggle Bhagwan pora jetia bhabibo, apuni la practical tu field te fulfill hoi ase. Apuni ekta Hindi te kotha ase, "Samay se pehle aru bhagya se zyada kabhi nahi milta." It means apuni time agete eku pabole nohoi aru apuni laga luck pora besi pabole nohoi. Itu tu ekta just ene likha kotha nohoi, itu tu practical ase. Yes, yes. Eneka ase kotha tu. Really inspired, like, heartbreak kura khan la topic te koi di ase. Heartbreak kurina ekdam mon dukh hoi tu kunuba tu even hang kurina bi mori de. Alak khua bishi di enia hang kurishe, enia la kotha tak bi hune. Kunuba tu blade pra kata youngsters khan bishi dikhi aro na suku pani gira la photo etu khan dikhi na. Sir ba ki koi ase, tai la experience ete ase, moi dikhi na aha la koi ase. Tui ketia relation la kotha koise, tui heartbreak hoise koile, future build kuribole toh starting point ase koina tai etu koi di ase de. Always yate rakhibi, dunia toh khotam ase naki? Ekdam mood bia hobo, rum toh over khai dibo. Whisky bi half khaile ko full khai dibo. Peg pra nisa hoi thaka toh full khaile nisa nahobo, over heartbreak hoina inia ro nahobi. Aru etu time te stepping lobole jaga ekta ase koina sir pra kobi janai di ase. Anyway, apni koa nisna Assamese ekta ase, apni koi ase. So, aji laga ending part te ekdam moja pra end kuribole mon ase. Assamese la love song ekta kuri dibi. Random. Aya, because Assamese la love song tu koribole kole apuni najane. Olop gana bi pahori thaka nishina ase. Aru eku music rhythm nathakile gana to sweet nalage. Yes, to guitar logote moi Assamese laga bhal song ekta gai kine apni la next video te dekhabo. Chalo, chalo, guys. Rukhi thakibi. Ekdam mane story bishi napongja jaga te, expect nokora jaga te bishi touch kurina jai ase. Guitarist bi thakise koi ase. Moi toh report line te hi, media line te birai thaka ase ni bhabna korise. Nice story. pura dig out kurina jai ase de. So moikhan bi etu show sai kena enjoy kuri thakibo. Anyway, call bi non stop ahi ase. Manu eko nahoi, call tu thakibo hodai. Tahan ke olop time dibo, aro kali para shuru kurina aro kiman jai ase guys, apni khan logot update di thakibo de koina janai di ase. Cameraman sir bi ekdam dukh para moi jun ke sob jaga te dikha bi na dikhai, tai toh hoile bi tai laga para hi bishi kam toh chuli ase koina etu bi janai di ase. Next video ke log kuribo. Thank you so much for your love and support always. Aro ahibole din te bi wish kuri ase apni khan la morom pongjai dibole. Aro moi la Instagram page te follow kurina pahoribi. Through that we can contact with each other. Aro moikhan connect kuribo koina janai di ase. May God bless you all guys. Bye. Thank you. Bye bye.